Dvrá kàciq vrūshú rìé, namaq mèhøt longnønge. Kadø íe wani, Nakop angkàng rìí nø kàdvtutshúrì kaq shatò we angmaq lóngdø̀ng dvgvmrì nàrá namaqí ni dèchøpnønge. Wedø í rvtnø namaq nvkàng maq bv̀nlì taq nøt vrá we shvkse rì nø namaqí èwashìnønge. Pawa wani kàdvtutshúrì svng shvtshú nø angmaq í ke werì lóngdø̀ng dvgvm dvcupshú nø namaq ni èwáshìnønge. Yadø í rvtnø Gvray Gvsvng zøknøt ní shø̀n yv́ngà we nø kàdvtutshúrì gø dvzv́r gǿ gø ngàí namaq yv́ng svng dvzv́r dv́ngà nø namaqí shatnò we gø tiqmaq vl longe, dvshá dvkí vréò we gø tiqmaq vl longe wa nø Yesuí dvrá kàciq vrūshúrì kaq shø̀nò mòngkà Luka lèga 11 tut 47 ciq kèní 54 ciq yv́ng nøngmaq nøngmaq dini tá lúnshì we tvrà íe. Ya mòngkà kaq nøngmaq jø̀ngjǿng dvdvm we rvtø̀ taq dvrá dvciqrì dvrá rì wa nø kapv̀n dvpvt Gvrayí nøngmaq kaq èzíshà yv̀ng í ma wa kaq dvdvm we rvtø̀ taq Gvrayí nøngmaq kaq èzíshà we dvrá rì nø mvgvm màshvla we mvrà rì taq kèní lutlv́m dvpvt gø nøngmaq kaq èzíshà mv̀ng íe wa kaq gø dvdvm lúnshìe. Nøngmaq ó vkúyn íe. Gvray yv́ng kèní lún rà we jejúrì lúnshìlv́m dvpvt wedø vkúyn íe kaq gagwelv́m dvpvt Gvrayí nøngmaq kaq angó dvrá lèga rì èzíshà wa í mvkø dvdvm lúnshìe. Dvrá kaq èzíshà we tvrà nø vsvng kaq shvla we tvrà kaq shøllv́m dvpvt Gvrayó chutchv́ng we mòngsø̀l kaq shøllv́m dvpvt Gvrayí nøngmaq kaq dvrá lèga rì èzíshà yv̀ngà íe wa kaq íe. Dvrá rì nø mvgvm màshvla we tvrà taq kèní nøngmaq kaq gagwelv́m dvpvt dvshà mvhøt í we vsvng rì kaq màdvrá dø mvdøng mvman dø wáò tvrà rì shvngbe taq kèní gagwelv́m dvpvt mv̀ng gø íe wa kaq íe. Wervtnø Gvrayí zíò we tvrà dvrá lèga kaq zíò tvrà nø shvla we tvrà dvpvt Gvrayí zíò. Inìgø ya dvrá kàciq dvrá kàciq vrūshúrì nø Gvrayí zíò dvrá rì kaq angmaqó nøtrø̀m taq jø̀ngjǿng cv̄n døng we tvrà màvl nø angmaq shóngshì we dvrá rì kaq angmaqó nøt kaq téwà cv̄n døng nø Gvrayó dvrá kaq jø̀ngjǿng nøtrø̀m taq kèní cv̄n døng we tvrà màvl wa mekaq shá lúnshìe. Angmaqó nøt kaq cv̄n døng we rvtnø màshvla we bv̀nlì gø ísháò. Gvm màshvla we bv̀nlì taq kèní vsvng kaq gagwelv́m mv̀ng nø angmaq nø vsvng rì kaq dvshá mvré wáò dvshà mvhøt wáò tvrà rì gø wá dùò tvrà rì nøngmaq jùmlèga taq kèní gø shá lúnshìe. Vrá nø Gvrayó dvrá rì kaq kadvgvp ínìgø dvtá nò nø shø̀n yv́ngà we døngman we tvrà kaq shøllv́m dvpvt dvzaqshì we Gvrayí dèzá rò kàdvtutshúrì kaq gø wedø dvrá kàciq vrūshúrì nø wedø angpv́npv̀n taq kèní shvt yv́ngà kaq nøngmaq jùmlèga yv́ng tá lúnshìe. Wervtnø Gvray kàdvtutshúrì shvngbe nø shvt vhǿm yv̀ngà tvrà rì angpv́npv̀n dvshà mvhøt vhǿm yv̀ngà tvrà rì nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Wemé nø kapà rvt í ma wa nø dvrá kàciq rì kaq cv̄n døngò ya dvrá kàciq vrū mvdò rì nø angmaq Gvrayó dvrá kaq jø̀ngjǿng Gvrayí shúngshì dø cv̄n døng we Gvrayí wedø dvdá mò dø cv̄n døng we mèí nø angmaq shúngshì dø vsvngó nøt kaq angmaqó nøt téwà cv̄n døngò rvtnø Gvrayó døngman we tvrà nvng màbúng we Gvrayí dèzá rò kàdvtutshúrì kaq wedø shvt yv́ngà tvrà rì kaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Nøngmaq nø gø Gvray mv́ldv̀mø Gvrayí èzíshà we dvrá rì nø nøngmaq dvpvt mvgvm màshvla we dvpvt zíò mèí nø nøngmaq gø̀nshaq lúnlv́m shvla we tvrà kaq lúnlv́m nøngmaq Gvray taq kèní jejúrì vkúyn íe rì lúnlv́m mvgvm màshvla we taq kèní nøngmaq kaq gagwelv́m dvpvt mv̀ng Gvrayí èzíshà we tvrà í rvtnø Gvrayó dvrá kaq shóngnøt taq kèní cv̄n døng e í nìnø jejú lúnshì we tvrà íe wa mekaq ya mòngkà taq kèní dvdvm lúnshà íe shvngbe kaq oqà.